Siad scéalainn faoi béir cantalach. Béir cantalach a bhí nun sin don. Is a gúnaí tuairteach. Stoppa í gló aoní a bhíh se. Stoppa í paimsalach an íní. Bí í ciúna bhecha. Ach ní a ggéar an na ríomhaigh i faoin sneachta. Mar nuair a hit na céad coppla cálóg, hí se an am don sin don, bhaid siar agus chola deas fadaíonna. Síomh is faoire sa an sin don, agus é beag nach sásta. Hí sé dír ar títí man na chola, nuair a chúla sé fuam, nar chúla sé díobh ribbe. Scréach í leisteach. Ó go hintach agus go hálainn a bheith an sin don go crosta. Ún se thúla, cha sé timppó, chúda sé chluasa, ach bhín scréach í leán na gúnaí. Tríd an seoc agus tríd an sneachta tháinig sí. Tríd an oris úr, an bailach ar fad chuig pluais an sin don. Fáin go méar me seirt ar sa an sin don, tú héanaiste scréach. Hiúil sé agus hiúil sé. Fuiire, tháinig sé rud a bhíidean an gló. Torca bhí an. Baba beag bíideach. Stop an scréchail sin ar sa an sin don. Stop baba, le a dá thúlair, duscail sé bhéal agus a máth le scréach eiste chaile. Stop a deirm ar sa an sin don na ríist. Stop! Ach níor stop baba. Fána sé socail má leabhar mós íse leis béidir ar sa an sin don de sé. An sin, as a baba grinna í. Fána an seo ar sa an sin don go costa. Duscail baba bhéal ré le scréach eisteach eile ligint. Ó seo leat mar sin ar sa an sin don. Fána sé socail má thugam grím daoine ar dó, béidir ar sa an sin don leis éon ar báil. Dá an baba ar féin dhíomhre, i dosach bhí an sin don na tuairteach. Ach tar éis tamil, bhíonn sé deamad ar a bheith crosta. Bhíonn sé deamad ar a chola gíomhre fiú. An sin, maidin na bháin, thos a aonín i ceoltaí mó. Ó go híntach agus go hálainn ar sa an sin don. Ach hainn ceol ar báil le baba, amach leis de sciúirt. Fána bhaba bheith an sin don. Fánumsa, ach ní rán baba. Bhí ceol na néon chobín, hí na féile chun choálainn, go lean baba ag ré agus ag damsa. Ré an sin don na í, ach ré ag bollar nó stroma. Go toban, stop an béir. Déis sé. Is an sin a chúla sé fuaim a bhí chuisteige úr a bháin ribbe. Scréach í leisteach. Mama scréach baba. Baba scréach mama. Go toban, chunig mama an béir. Le an dá thúlara. An ná le baba. Ag scréach íle sa gáidí. An sin don na scréach sé, mama, mama. Háan baba an béir an ún leis. Mama scréach sé, mama, an sin don. Leanna mama ar a méir. Líon a gáthúil le deoráchas. Weil mama agus baba a lábh timppla ar a méir. Ó go hálainn agus go híntach ar sesin. Ach ní go crosta dúirte. Mar ní béir cantalach a bhín an sin don, ní smó.